a gwenn du mo ket vaz an istor meus da kentan, me an tre liv gwir eo a oa bet da poent-se va mab a oa e lise Diwan ivez hag o doa laec'het e plougernenn bennak er banniel tre liv, setu distaket meus ma devet ar banniel-se e nec'horn eus al liorzh kuit e vije ran ket kas ar banniel en-dro petra se bon, mod-se oa e vez farsal, me gwenn du 'm eus ket bet devet evezhus, me ur banniel tre liv ken nebeut bon. Devet em eus anezhañ me no a ket evit ar mennost, no a ket evit stourm a-enep bro-c'hall memes tra. Bon, broadennour sur on broadennour, me bon, me eb fol stêr.